fin na le khabu pathum na mi masela mi dik ta tharau chu pathian kuta a oma shom an tur ngai lo mi ate mi da chuan thiangin an langa uncle bo ta chu van doina an ngaya an liam ta chu an cheta an ngai ma se thlamuang takin anam ta mi hring te hmuah shrem ang ni ma se chatuan nun be seina in ang khathani thu nun na tlem tur ma se thil tha ro pui thak an dong don ni pathian in a fia to a amma nei tlakin a hmu ni ro tuina me a rang kachak angin a fia haral in thoina angin a poma pathian nen anin to huna an eng chuak anga pol kang nei si angin an leng chum chumang namtin opin mitin chunga ro an relanga lalpa chu an ro rel tu ani kum khuwa ang ama in ngatte chuan thudik an hria anga mirin omte chu a hmangai na an cheng rengang khongai na le zangai na chu ami thianglim te chunga om sia ami thlan te chu a veng reng thin pathian ngai saklo mi te chu an suang tu na phuwa shem an niang midikte nolin lalpa laka an hel sia fin na le zirtin an hol tu chu mi khongoi thla kan ni an beisina chu engma lo ania an thorim na chu a thlon mai ani sia an thil ti te chu an tangkai na ha nei lo an nu pui te chu an mula an fa te an sul boka an thla te chu an chedong an ni mai chaching bol lo lo chu awa nei in pol na dik lo chi ngai lo chu lalpan tharau a fia huna ara al chuan na ston sia mi thil re thil dik lo khoi ngai lo chu awa nei lalpa laka thil sual te lo mi chu arin ama wangin du sak pik anianga lalpa yana hmun ro pui tak aluang na tho thara chu choisan anianga a hriat na thuk tak chu a hlo cham ngai si lo uire fa te chu an puitling ngai lawang dan lo anga in pola tanga lo piang te chu an bora lang damrai ma se eng an ang lawanga ter ma se za an hlo lek lawang an thi hma la in be sei tur an nei chung lawa ro rel nia thlamuan na an nei lawang midik lo ho te thla te top ni chu avalung ngai thlak em